Cerita zaman dulu, Kong, dulu katanya kampung ada sono ada lagi, Kong, katanya dulu. Ya ada. Ya samping ini apa di Kalimalang. Kalimalang, di situ ada. Iya. Terus dari keluarga ini Wayang. Wayang. Terus gusur. Digusur, dibikin tol. Tol, oh, tol timur ini. Iya, terjadilah tol timur. Berarti dulu ini kampung orang Kat ini kenapa dinamain Pengasinan, Kong? Ya nggak tahu juga sejarahnya dan itu. Katanya sih orang pada ngungsi. Oh, ngungsi. Oh. Untuk menyelamatkan ini gitu. Iya pada ngungsi gitu. Oh, orang dari mana-mana begitu? Iya, ya, termasuk orang tua saya. Ngungsi ke sini? Iya, ngungsi Oh, dulu gitu sini. Dulunya? Karena Makanya jadi asin. Oh. Jadi selamat gitu kali. Namanya orang, ada orang tua di sini, sesepuh. Termasuk ya Haji Romli kali. Masih dilindungin kali. Iya, iya. Alhamdulillah ya. Pengasinan. Nggak ngerti juga deh. Iya, tuh orang pada nanya pengasinan. Itu kenapa sih namanya nama pengasinan gitu kan ya? Katanya mah itu orang pada ngungsi, ngasih kan begitu ya? Iya. Iya, jadi katanya dulu meriam apa-apa gitu, katanya Oh, pada yang Belanda bungkem. tuh. Iya. Ada yang kelewat. Oh. Enggak kemari enggak? Enggak katanya. Katanya. Iya. Orang dulu deh itu mah ya. Makanya jadi asin, jadi pengasinan. Enggak ada yang bisa nurunin ilmunya. Belum ada? Enggak. Engkong Nawi aja enggak ini. Enggak dikasih. Enggak dikasih. Heeh. Itu saya pernah dengar, Kong, itu yang selendang-selendang itu yang terbang itu bener ada apa enggak, Kong? Ya, nggak tahu juga ya. Kayaknya ada. Ada. Warna kuning gading. Oh, kuning gading. Ya begini dah kuning gading ini. Putih ya ke kuning-kuningan gitu. Gitu. Katanya ngiter-ngiterin di sini aja gitu ya? Iya. Ya yang asik ini sih katanya, ya katanya yang Katanya ya, katanya yang bisa Fatimah, ibu. Ibu Fatimah. Ya, dari Ibu Fatimah. Katanya sih. Masya Allah ya berarti ya. Dulu katanya ada ini apa? Ada macan putih katanya dulu punya Haji Romli dulu, zaman-zaman dulu tuh orang-orang dulu pada cerita. Kita kan Ya termasuk Kong Labir. Iya, Kong Labir juga. Ada. Kong Labir putih. Putih. Iya, katanya buat itu Kong jaga-jagain Labir. cucu-cucunya katanya anak-anaknya. Iya. Semua nggak ada yang diturunin sama Haji Romli katanya. Termasuk saya minta sama Kong Nawi. Kagak katanya. Nggak boleh, nggak ada yang pada kuat. Gitu. Iya nih Kong, saya juga pernah dengar nih. Iya. Ini usul apa nama Haji Romli, Jalan Haji Romli itu siapa Kong? Pencetusnya Kong? Pencetusnya mah sebetulnya ya orang-orang tua juga. Orang-orang tua juga. Terutama saya waktu itu, saya ngomong-ngomong karena ini ada jalan, jadi belum ada namanya. Jadi saya yang minta sama Haji Rom, sama ini anak-anaknya tuh, sama Mamang Haji Toha, Mamang Haji Salim. Ya saya minta gitu supaya ada jalan. Jalannya apa ini, Mang, gitu. Iya ngomong-ngomong sama orang tua. Ya udah katanya Haji Romli gitu. Gitu. Ya Mama Haji Toha yang itu yang bilangin. Mau Haji Salim, saya nanya-nanya. Ya nggak cukup satu saya nanya. Oh, semua tuh, saya nanya anak-anaknya tuh. Iya. Siapa gitu Bang Kong? Iya. Iya. Untuk biar ada nama gitu Iya, jalannya. jalan ini, gitu. Ya harus saya bikin lah. Jalan. Saya laporan sama RT. Saya kan waktu itu jadi wakil. Saya lapor sama RT. Saya bilang ya udah ke Jalan Haji Romli gitu. Berarti dulu belum ada namanya tuh? Belum waktu itu. Jalannya doang udah ada? Udah ada jalannya doang. Dulu masih tanah. Masih tanah. Iya. Saya udah nggak ngeranapin itu yang tanah mah. Iya. Saya main batu-batu kerikil dulu di sini ngeranapin. Nah, kan? Batu kerikil. Iya, udah pada habis. Pak Sirtu. Pak Sirtu. Oh. Terakhir juga tuh jalan Ayam, jalan apa ini? Wah, enggak. Itu mah enggak tahu ah. Iya kan berbarengan sama itu. Belakangan. Belakangan berarti duluan ini. Duluan ini sebetulnya. Hampir sama. Aja mah tadi part 2-nya. Ini juga masih. Ini juga waktu itu belum juga. Belum. Pas ini udah masang baru ngikut. Ya terus kan itu kan jadi kan Haji Jayun sama Haji Romli itu kan besan. Sebetulnya. Ya, tadi mau pelajarin. Udah ah. Enggak apa-apa. Ambil santai. Air mana airnya? Masa namu kagak ada airnya? Apa jangan. Ambil. Ya Kong, makasih nih Kong. Lah ntar dulu airnya belum dikeluarin. Cepetan Dan. Iya, airnya belum ya. Lah masa. Jadi bukannya namu dong. Saya bawa apa-apa ini namu. Ya nggak apa-apa. Mestinya yang tuan rumah yang nyediain. Oh gitu. Kagak ada juga kan? Iya. Udah, minum dulu dah. Satu lagi. Jidan. Saya minum nih, Kong. Iya dah. Ini plastik mukanya. Iya. Ntar. Ya.